All right, I'm going to talk a little bit about our render that we created specifically for Solaris called Karma. ここからはですね、カルマというですね、ソラリス専用に開発されているレンダーについての話を少しさせていただこうかなと思います。Here's an example of volumetric rendering with Karma. We have more than I think it's 200 million to 700 million voxels per volume, and there are 5 volumes. で、ここではですね、実際にカルマを使用してレンダリングした様子で、5つのボクセル、5つのボリュームというものがここにあります。で、それぞれがですね、大体2億から7億程度のボクセルを持っています。This is rendered in 4K. 4K によるレンダリングです。So in previous releases, Karma was in beta, but we now feel confident that it is ready for your production needs. で、そのベータではあるんですけれども、プロダクションでもかなり使えるようになってきていると思います。We also have a renderer called Karma XPU. カルマ XPU というものもあります。Karma XPU is a hybrid renderer. It uses both the CPU and the GPU. CPU と GPU 両方を活用するレンダーのことです。In Houdini 19, it was available in alpha. で、19ではですね、アルファとして利用できるようになっています。Regardless of its alpha status, it was still being used in production. アルファではあるんですけれども、プロダクションではすでに使用され始めています。We now have declared Karma XPU in beta. で、これがですね、ベータになりました。And it is being used in production as well. 同様にですね、プロダクションでもどんどん使っていけるかと思います。At SideFX, we're quite conservative about when we announce one of our products as being in gold status. そのサイドエフェクスではですね、あるものを完成として呼ぶにはですね、非常にですね、強く精査しています。So that's why people are able to use our beta and alpha products in their productions. なのでですね、アルファとかベータでもですね、比較的プロダクションで使っていけるレベルになっているということです。Here's an example of another scene rendered with Karma XPU. で、XPU によるレンダリングの例です。You have some diffuse material, some metallic material. We support many different material types. ディフューズであるとか金属的な質感、メタリックであったりとかですね、様々なシェーダーをサポートしています。Here we have XPU rendering the same volumetric that you saw before, volumes that you saw before. 先ほど見たボリュームのですね、全く同じものです。It's using a different shader, but you can see how quick and interactive it is. でシェーダーがですね、ちょっと違うものなんですけれども、非常にインタラクティブに動作しています。It allows you to preview with quite a bit of detail. 非常に細かいディテールというものをですね、プレビューすることができています。This is a great way for testing your lighting and previewing what you're going to get before rendering with Karma CPU. CPU 側の CPU レンダーでレンダリングする前にですね、プレビューだとか確認するには非常に良いかと思います。Of course, if you're comfortable with the quality of this render, you're welcome to use this. これがですね、良いと思えば別にこれを使ってもらっても全然問題はないと思います。I'm going to talk a little bit about Material X. How many people here have heard of Material X? マテリアル X について紹介しますが、どのぐらいの人が聞いたことがありますか？ Thank you. Material X is an open source shading language, and the thing that's really fantastic about it is it allows you to share shaders between renderers. これはですね、オープンソースの企画なんですけれども、素晴らしい点としてはですね、様々なレンダーにおいてこの同じシェーダーというものを共有できる点にあります。A shader that works in one renderer will work in another. で、あるシェーダーはですね、あるレンダーで動くわけですけど、他のところでも同様に動作するということです。Provided they support Material X, of course. マテリアル X をサポートしていればですね。So we have over 100 VOP standard shaders available. Go ahead. で、
まあ、100ぐらいのですね、ボップノートしてマテリアル X の機能が実装されています。They are Karma compatible. でまあ、カルマで使うことができます。And here are some examples of Material X shaders rendered with Karma. カルマでマテリアル X を使用してレンダリングした例です。Here's an example of how it works in VOPs. ボックスでどのようにして動いているのかというところの絵ですね。Material X is fairly new, まあ、比較的新しいものですね、マテリアル X というのは。and they haven't made all of the nodes that might be necessary for a look artist to work. そのルックを作るアーティストがですね、必要なものがですね、全部揃っているかというと、もしかしたらないものもあるかもしれないというのが現状です。In cases like this, SideFX has gone ahead and made nodes to accommodate for these missing elements. そこでですね、SideFX としてはですね、そういった便利なノードというものをですね、多分必要になる便利なノードというのを独自に実装しています。An example of this is using color ramps. 例えばカラーランプはその一つです。We're going to continue to do this while we wait for the Material X standard to mature. マテリアル X がですね、これをサポートするまで十分に使うことができます。And once Material X has their own nodes that do what's needed, we'll replace ours with theirs. 仮に同じ機能のものが公式から出た場合にはですね、どんどんと変えていく予定です。This is an example of a layout tool called the Line Brush. これはですね、レイアウトの一つであるラインブラシというものの機能についてです。We're going to use this to lay out a little bit of ornamentation on the wall of this building. 例えばですね、この建物の中の装飾というものを作ってみている様子です。If you've used Houdini before, you've probably used the copy to points operator to do something similar to this. 例えばですね、過去のバージョンだとおそらくコピートゥーポイントとかを使用してですね、似たような機能として使っていたんではないでしょうか。But at SideFX, we are trying to accommodate artists that have less of a perhaps technical background and more of an artistic background. SideFX をですね、ここ最近の努力としてですね、テクニカルなものというよりも、アーティストがですね、アーティスティックに使えるようなものというものをより多くしていこうというところで努力しています。The line brush is part of this initiative. ライン、このツールというのはそのうちの一つです。We have some brand new tools for lighters as well. ライティングに対してもですね、全く新しいツールというのが追加されました。We have light filters. ライトフィルターです。We have 3 filtering Material X nodes. マテリアル X として3つのノードとして実装されています。They are called Gel, Gobo, and Barn Doors. ジェルとゴボとバンドワーというものです。The light filters give you the ability to build a network to control multiple lights. たくさんのライトをですね、コントロールすることができます。You can combine all 3 of these nodes or use them by themselves. 一つずつ使用することもですね、まとめてたくさん使うこともできます。These filters are supported by both Karma CPU and Karma XPU. CPU、XPU 両方でですね、この機能はサポートされます。Another more practical example. もうちょっとですね、実践的な例を見ていきましょう。Here we have some light being cast through the window. 窓からですね、光が落ちています。So we're using a texture in the Gobo to make some tree trunks. ゴーボーというノードの中でですね、テクスチャーを利用して、ちょっと機能影を落としています。We're changing the color as it by distance. 例えば色をですね、距離によって変更したりもできます。And in a moment, you'll see the artist adding a little bit of noise. 例えばアーティストはノイズを追加したいということも言い出すでしょう。This is to mimic shadows cast by leaves in a tree. 例えばこの葉っぱから落ちる影というものをシミュレーション、模倣するにも良いでしょう。And it can be combined with the texture map we created earlier. 前に作ったテクスチャーとですね、一緒に利用することも当然できます。
We can use the network to blur an image and then manipulate that with a ramp. 例えばランプを使用してですね、ブラーの強度というものも変更することができます。Or tint the image to a different color. 色付けたりも可能です。So here we're just adding a little bit of color on the outside with a radial ramp. レディアルランプを使用してですね、外側について色づく様子が見えてきますね。So very easy to fine tune your result. すごく細かくですね、結果をコントロールすることができるのが見て取れるかと思います。Here we have an example with multiple lights. たくさんのライトを使用する例です。We're using a ramp with distance as an input. インプットとして距離を使用してですね、色をコントロールしている様子です。To create some really unique and nice lighting effects. 非常にユニークで面白いライトのエフェクトが得られるでしょう。This gives you a really, really nice way to art direct lighting. ライトをですね、アートディレクションするには非常に良い方法の一つかなと思います。In case I neglected to mention it before, the viewport is actually rendering using Karma's CPU or GPU. CPU とGPU を使用してですね、レンダリングしたいというようなことがですね、ありました。But if you're using a third-party renderer with Karma support, you can render with that directly to the viewport. ビューポートを使用してですね、それで直接レンダリングできます。In addition, we've added a search tool to help you find things that you might need. その必要なものというのはですね、素早く検索するための便利なツールというのが追加されました。Of course, we've had search tools before, like in the documents or the network view that will be familiar to those of you who already use Houdini. そのドキュメントとかですね、ネットワークとかよく使っているものというのが一気に検索できます。But this tool called the Dash box is different. It will search everything in Houdini. ダッシュボックスという名前で呼ばれているんですけれども、さまざまなものをですね、従来のように個別の場所ではなくて一括に検索できるようになりました。It will search everything inside of your HIP file, all of the nodes, all of the network, and it will also search all of the documentation. ヒップファイルの中のものもすべて当然としてドキュメントもですね、同時に検索ができるということです。This is an effort to make things easier and help you find information quicker. だんだんたくさんの情報というのがありますので、それはですね、素早くたどり着けるようにということの一環で追加されたものになります。We've added some more functionality in terms of shading. What you're seeing here is curvature being used to control your image. シェーダーにもですね、さまざまな機能が追加されています。例えばこれはですね、曲率を用いてシェーダーというものをコントロールする様子です。This particular Material X node works for Karma only because Material X does not have its own curvature node. いくつかのノードというのはですね、残念ながらカルマでしか動けません。というのもですね、マテリアル X というものがそもそも例えばこのカーバチャーというものを例えばサポートしていないわけですので、カルマ専用ということになります。But again, once Material X creates their own curvature node, we'll replace ours with theirs. 先ほども少し言及しましたけれども、マテリアル X というものがですね、ちゃんとこれをオリジナルの実装が出てくればですね、ちゃんとそれに変更されていくということになります。At which point it will be once it's there, it will be compatible with all renderers that support Material X. そうなればですね、マテリアル X をサポートするレンダーでは全部動くことになります。Just a close-up of the render you saw before. 先ほどのものですので、もう少し拡大して大きくした様子です。We also have a node for shading with facing ratio. 次はですね、フェイシングレーシオというものを紹介します。面の向きに対する比率を持って計算するノードです。I should also note that our XPU renderer works with Material X, but it does not work with VEX. で、その XPU はですね、マテリアル X が動くんですけど、VEX というのが動かないわけですね。Karma CPU does work with VEX,
but Karma XPU, as it stands now, is not expected to work with VEX anytime in the future. で、一応 CPU というものではですね、VEX が動くようになってるんですけど、現状としてですね、XPU というものはその内部的にちょっと構造が違いまして、今のところ VEX に対応するという予定はありません。We feel that eventually Material X will be fully mature, and while we wait for that to happen, we will make our own nodes to fill the gap. で、そのマテリアル X がですね、たくさんそういうのをサポートしてくれれば、十分な機能をサポートしてくれれば嬉しいんですけれども、今のところはですね、カルマなんとかっていう形で専用のマテリアル X ノードを独自に実装するというような形で対応していく予定です。Here we have the ability to round or bevel edges in the shader. シェーダーレベルでですね、今度エッジを丸めるということが可能にもなりました。This is a very stable algorithm. It will not tear or cove your displacements. 非常にですね、安定したアルゴリズムでありまして、破綻するといったようなことがですね、比較的少なくなっております。Another feature that we've added, I mentioned previously that our viewport acts like a renderer. And while it does, we can also select a subregion of that viewport to render specifically. 先ほどからですね、レンダーについていろいろ言及はしているんですけど、それのもう一つのフィーチャー、機能としてですね、一部分というものだけを選択してレンダリングするということが可能になりました。This is an example of another request that came from our customers that we implemented. これもですね、やっぱりカスタマーの方から来た要求の一つです。Our ocean tools come with a shader to render the ocean. で、これもですね、オーシャンツールというものもですね、新しく出てきました。And while this setup was originally built to work with Mantra, our old renderer, 当ですね、その古いマントラというレンダーの方で実装されていたんですけれども、and while you could set this up with Solaris, it was difficult and tedious. で、これをですね、カルマの方に移行する、ソラリスの方に移行するのは結構めんどくさいことでした。In Houdini 19.5, we've added a Solaris node that will automatically import your ocean so that it is ready to render. で、そこでですね、19.5 ではですね、このオーシャンに関するものというのをですね、簡単にソラリスに読み込めるようノードが追加されました。プリセットが追加されました。We've changed our wave rendering to use an algorithm called Encino waves. で、その波のアルゴリズムというものですので、少し変わりまして、エンシノウェーブというものに変わりました。This was an improvement from the way we did ocean spectrum in the past. We did it with a Kelvin-like algorithm. 以前のものはですね、確かケルビンライクなちょっとなんかそういうアルゴリズムが使われていたと思いますが、それよりもですね、より良くなったということです。The Encino wave system gives a better result and has additional controls. エンシノウェーブの方がですね、より良いもの、そしてコントロールというものを提供するということです。Yeah. I mentioned already that Karma XPU has gone from alpha to beta. 少し言及しましたが、そのアルファからですね、カルマベータというステージに移行しました。One of the things that recently got added was subsurface scattering. 最近ですね、その SSS の機能に関しても追加されました。Here is a side-by-side comparison of Karma CPU and Karma XPU. CPU と XPU を比較した様子です。While these renderers will never look exactly the same, you can see that they get quite close. 全く同じになるということはですね、技術的に難しいんですが、十分に近しい結果が得られていると思います。So this is a render. When rendered with motion blur and subsurface scattering, it averages about 30 to 40 seconds per frame. 大体ですね、30秒から40秒ほど1フレームあたりかかってるんですけれども、SSA だとかモーションブラーだとかですね、非常にハイクオリティなレンダリングになっています。When rendered with Karma CPU, it takes about 3 to 4 minutes. で、CPU を使うとですね、3分4分かかってしまいます。So in this case, XPU is about 6 times faster. XPU の方がこのケースでは約5、6倍速いということです。
In Houdini 19, this image here is from an animation we hired an animator to create for our Houdini 19 launch video. フリー19のですね、ランチビデオですね、ちょっとアーティストに作ってもらった例の様子です。We invited him back and asked him to re-render his scene so that he could compare the performance in 19 to the performance in 19.5. でここでですね、19と 19.5 に比較してもらうためにですね、同じアーティストにちょっと協力をしてもらいまして、これを行った様子です。So the performance between the new versions has improved significantly. 新しいバージョンがですね、すごく速くなっているのがわかるかと思います。This is both in Karma CPU and Karma GPU. XPU と CPU 両方で検証してみました。You can see in the top right corner there, it says 2 minutes and 26 seconds to render this in Karma XPU. で、右上に書いてあるようにですね、2分26秒ほど XPU でかかっていますね。And the same scene, I believe, rendered in 16 minutes in Karma CPU. 下はですね、CPU の方で約16分ほどだったと記憶しています。So this is a Karma XPU render of some fur. ファーに関するですね、XPU のレンダリングの検証のやつです。Previously, when rendering fur, you had to, through Solaris, you had to cache all of your curves to disk. で、以前はですね、カルマでこれをソラリスでファーをレンダリングするためにはですね、すべての情報というのをキャッシュする必要がありました。This was quite costly because it takes time to render the data to disk, and it takes time to read the data from disk. これはですね、読み書きに対して非常に時間がかかるということを意味しています。In addition to which, it takes up a lot of disk space. でしかもですね、ディスクの容量をめちゃめちゃ食います。Mantra, our old render, had a fur procedural that would take hair generation networks and generate the curves at render time. で、マントラにはですね、これを解決するためのファープロシージャルという機能がありまして、レンダリング時にですね、気を生成するということが可能でした。It would save tons of data and time caching things out, but the problem was it would only work with Mantra. データ量も時間もですね、大きく削減できる良い方法なんですけれども、マントラでしか動かないというのがですね、一番の問題でした。In Houdini 19.5, we introduced something called a Husk procedural. で、ここでですね、フリーン 19.5 ではですね、ハスクプロシージャルなどと呼ばれるですね、機能を利用することを提案します。Husk is what generates renders through Hydra. で、ハスクというのはですね、ハイドラのところを利用して動くものになっています。It allows you to use a hair generation network and generate the hairs at render time. ヘアジェネレーションネットワークを使用してですね、レンダータイムに気を生成することを可能にします。As long as you are using a Hydra render delegate, you can consume this procedural. ハイドラデリゲートに対応するレンダーを使う限りですね、この恩恵を受けることが可能です。This allows you to use third-party renderers like Arnold or RenderMan. 例えば、アーノルドとかレンダーマンとかですね。You can render your fur caches with the render of your choosing, and you'll have similar results. どんなレンダーを使ったとしてもですね、十分に近しい結果が得られるかと思います。And that concludes my presentation on USD and Solaris. USD とソラリスに関してがですね、大体この辺がですね、まとめということです。ルカ様による USD ソラリスの最新情報のご紹介でした。ありがとうございました。